Hai Cepung Lovers, sedih nih. Emang ya guys, Rayanza tuh bayi paling pintar. Walaupun lagi sakit gak mau nyusahin orang sekitarnya. By the way, bangun pagi-pagi, Sus Rini dibikin panik lihat Rayanza sakit, batuk dan pilek. Lihatlah mandirinya Rayanza, pasang dan pegang sendiri alat uapnya, biar bapilnya cepat sembuh ya guys. Masya Allah, pinter sekarang Nebu sendiri. Kenapa aja Nebu? Batuk-batuk ya? Iya. Dia bersih. Iya tuh, cuci tangan dulu kalau mau makan itu. Nah, tuh, jangan lupa baca doa katanya. Seru banget kegiatan Rayanza hari ini berlanjut. Setelah pakai alat uapnya, batuk dan pilek Rayanza agak mereda. Gak mau males-malesan karena lagi sakit bapil. Rayanza ajak Susrini belajar bareng. Akhir-akhir ini Rayanza suka melukis. Beginilah lucunya Rayanza, walaupun lagi sakit, gak pernah mengeluh dan selalu ceria ya guys. Dia obok-obok. Nanti ikannya nabok. Bukan ikannya nabok, nanti ikannya pada mabok. Tadi di sekolah ikannya kenapa? Karena Kenapa ikannya? dia satu. Yang satu kenapa ikannya? Kenapa ikannya tadi yang satu? Tuh lihat, kena tumpah dong. Mama Diminum, jangan diobok-obok.